Bisi Brumni Haikhe Taklaibo 11 Decermber Salmario Black de Palaikha TSF Tangshalo Agatla Circuit House Push Kango Khadumani Punuka Twipra Students Federation ni Adong Rock Manjaka NES ni Advisory Chairman Upendro Debor Manok Khoboi TSF ni Haste Adong Rock CAB bill no ro shawina harjangna ni shanmungo haino hai CAB bill pass khlaijagmani 11 December Salmario Black de khlaika NESO abo haike no Bisi Brumni Haikhe Taklaibo 11 December Salmario Black de Palaikha TSF Tangshalo Agatla Circuit House Bush Kango Khadumani Phunuka Twipra Students Federation ni Adong Rock Manjaka NESO ni Advisory Chairman Upendro Debor Manok Khoboi TSF ni Haste Adong Rock CAB no pass khai se ekhlaimani sal aboni bagai Chini o jagao TSF by o CA no oppose khai North East ni joto state capital o neso by ringjak omo hake o CA ni against o jong omo appeal khlai tongo oro jong sanani nayo o CA engkha kaisa ain snamjak je phatarni borok no phai borok no jaga rani bagai jongoro tebo clearly sijago je o jagao baksa borok no khai narkmano baksa borok no khai narkmai amo hai religious practice ni site of amo haki kisa nahar jago omo haki no jong sanani mutungo jong jodino gobangma jaga North East ni ba India ni bagai CAA hamyangi tongkhangkai jong CAA North East ni bagi ke bahai kahamungnai sengtai bo saimano jodio chinoro ADC area wo CAA khobjagya haini himpano alka jaga bo Tripura rajyo ni bisingo gobangma jaga bo o CAA choli tongo a jaga bo jongoro jong saimano jong Tripura sarok already microscopic minority ingjak jong chini hano protect khaina thangka hangkai o ain bai ingya abon bagai je ketal phaini rokno bo amo haike oro borokno citizenship manani bagai phanruo abon bagai jingoro tini TSF ningai jong o ain no oppose khlaio tai India government jong khorang tisawai rohorna ni musungo Tripura ni Twipra sarok ba North East ni indigenous borokno kaham khlai tonnani bagai o CA no repeal khaitung tai amo haike no atani borok phaini rokno kaham ka kasuboi India no safe khajani bagi jeng appeal khayo jeng bo Indian citizens jeng bo chini India no hamjago teba India government borok ni samung humugo nukjago je North East to borok kaham kai samung khlaya abon bagi jeng tini TSF ningi o jagao jotto no jeng Khorang bai borok no sahorna ni mutungo norok CA no repeal khlaidi obono withdraw khlaidi hake chini borok oro tong kusang tong nani manai tei oro phatani hani borok phaini rok no biskai chungoro Bangladesh bai khaktam phachibo chung kitingjak amo heroko phatani borok chinoro easy entry ngi tongo tai administration rok jotto political power borok ni yago ngi tongo bai o jaga borok ni jotto documentation khlaijani belai klai amo hake o CA tongkhangkai chini belai no beza longnai abon bagi o CA no dakti kai India government India ni tai bises kai North East ni repeal khlainani bagai jeng koimung nargo Rajakhor aguli ni simi pronob ni kokthum Chini Khorang